Tuaj mus saib tus nab na, qhov no yog ntawm choj, ntawm lawv tus choj Khej Me os. Mus zom zaws. Hmoob twb tuaj nyob muag khoom tib si los. Yog hais tias nej mus nej yuav tsum tau khau, nej yuav tsum tau khau rau khau looj li no mus na mas nws thiaj mus tau os. Vim rau qhov lub caij no los los nag na. Muaj siab tiag tiag thiaj tuaj tau os. Ua cas tsob ntoo no tsis nqa los tas kev na. Peb nqa peb li tuaj. Peb tsis paub tias lawv tshauj, peb paub lawv tshauj peb thiaj tsis nqa tuaj. Peb puas tas lawv thiaj tias lawv tshauj ne. Los tuaj mus saib nab. Nej puas paub tias tsob ntoo no tsis nqa los tas kev no thiab mas tuaj mus. Neb mam li mus. Txog lawm lawm. Nej puas pom? Muaj ib co lawv pem sab tid thiab. มุมไหนก็เหมือนค่ะ เข้าไป มุมนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไปมุมนู้นนี่เหมือนกว่าอีก ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เราจะไม่เหนื่อยคนเดียว เราต้องแชร์ให้คนอื่นมาเหนื่อยด้วย ครับ ใช่ครับ Leej twg tuaj saib ces thov kom เฮ้ย ดอกไม้กับอันนั้นเราอยู่ไหน เอามา เอามาจุด เดี๋ยวเรา นี่ไง อยู่ในถุง เอาไฟแช็กมาก็ได้ ป๊านั่งอยู่นั่นแหละ เออ โอ้ แค่นี้ก็เสียแล้ว Ntawm no yog lub taub hau, nws lub taub hau na, ntsia tuaj tim no, ntawm no ces yog nws yav duav. Lub taub hau ces yav duav ntawm no. Sab dhau, nws tsis sab qhov twg, nws sab qhov koj taug kev xwb. Nws sab qhov ntawd nws kuj tsis deb npaum cas thiab. Nws tsis deb npaum cas, nej leej twg xav tuaj saib los kav tsij tuaj. Lawv muaj cov muaj thiab muaj dej muaj, muaj khau npub tshauj tib si thiab, nej tuaj es txhob ntshai na. Nej cov tuaj kev deb tuaj nej ces tsam tsis muaj khau.